Fljótur. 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 Karlkyns. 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 Eðli. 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 Peninga. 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 Miða. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Drykkur. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Uppáhalds. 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 Himinn. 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 Fljótur. Fljótur. Karlkyns. Karlkyns. Eðli. Eðli. Peninga. Peninga. Miða. Miða. Flýttu þér. Flýttu þér. Drykkur. Drykkur. Draga frá. Draga frá. Uppáhalds. Uppáhalds. Himinn. Himinn. Póstkort. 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 Gerast. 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 Stoltur. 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 Ofbeldi. Ofbeldi. Ofbeldi.
Ofbeldi. Samskipti. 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 Sjampo. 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 Borg. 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 Dæmi. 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 Klúpurinn. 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 Móðir. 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 Póstkort. Póstkort. Gerast. Gerast. Stoltur. Stoltur. Ofbeldi. Ofbeldi. Samskipti. Samskipti. Sjampó. Sjampó. Borg. Borg. Dæmi. Dæmi. Klúpurinn. Klúpurinn. Móðir. Móðir. Kasta. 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 Fljóta. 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 Langt. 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 Och. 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 Trope. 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 Lau. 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 Tänka. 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 Herra. Herra.
Herra. Herra. Réttgirningur. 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 Aðal. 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 Kasta. Kasta. Fljóta. Fljóta. Langt. Langt. Og. Og. Dropi. Dropi. Lá. Lá. Tengja. Tengja. Herra. Herra. Réttgirningur. Réttgirningur. Aðal. Aðal. Umhverfi. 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 Ljós. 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 Mála. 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 Járnbraut. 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 Ökutæki. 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 Nap. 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 Yndislegt. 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 Viðskipti. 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 Ná. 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 Umhverfi. Umhverfi. Ljós. Ljós. Mála.
Mála. Berg. Berg. Járnbraut. Járnbraut. Ökutæki. Ökutæki. Nafn. Nafn. Yndislegt. Yndislegt. Viðskipti. Viðskipti. Ná. Ná. Hávaði. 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 Gráta. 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 Betla. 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 Hestur. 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 Sögulega. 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 Björt. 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 Hrísgrjón. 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 Tannpína. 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 Vara. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hávaði. Hávaði. Gráta. Gráta. Betla. Betla. Hestur. Hestur. Sögulega. Sögulega. Björt. Björt. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Tannpína. Tannpína. Vara. Vara. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér.
Skýjað. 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 Plast. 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 Frí. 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 Lögfræðingur. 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 Dagatal. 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 Stemma. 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 Takk. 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 Sjá. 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 Hættulegt. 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 Upplýsingar. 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 Skýjað. Skýjað. Plast. Plast. Frí. Frí. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Dagatal. Dagatal. Stemma. Stemma. Takk. Takk. Sjá. Sjá. Hættulegt. Hættulegt. Upplýsingar. Upplýsingar. Flugdreka. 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 Finnst. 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 Sína. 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 Gott. Gott. Gott.
Gott. Hressa. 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 Fein. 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 Annar. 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 Para. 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 Endurvinna. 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 Fast. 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 Flutrika. Flutrika. Finst. Finst. Sína. Sína. Gott. Gott. Hressa. Hressa. Fein. Fein. Annar. Annar. Bara. Bara. Endurvinna. Endurvinna. Fest. Fest. Húsbóndi. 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 Tré. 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 Síðan. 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 Kynna. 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 Fáir. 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 Fæða. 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 Vísindamaður. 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 Klassískur. Klassískur.
Klassískur. Klassískur. Krakki. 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 Markmið. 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 Húsbóndi. Húsbóndi. Tré. Tré. Síðan. Síðan. Kynna. Kynna. Fáir. Fáir. Fæða. Fæða. Vísindamaður. Vísindamaður. Klassískur. Klassískur. Krakki. Krakki. Markmið. Markmið. Sett. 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 Guð. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Eldur. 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 Hlusta. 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 Forrit. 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 Flytja. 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 Clark. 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 Frá. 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 Blár. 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 Sett. Sett. Guð. Guð. Á meðan.
Á meðan. Eldur. Eldur. Hlusta. Hlusta. Forrit. Forrit. Flytja. Flytja. Klark. Klark. Frá. Frá. Blár. Blár. Eia. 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 Náttúran. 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 Hlátur. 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 Breyting. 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 Setja. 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 Hringur. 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 Hort. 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 Alvöru. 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 Ski. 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 Bi. Bi. Eia. Eia. Náttúran. Náttúran. Hlátur. Hlátur. Breyting. Breyting. Setja. Setja. Hringur. Hringur. Horn. Horn. Alvöru. Alvöru. Ský. Ský.
Elda. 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 Muna. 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 Leikfang. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Tretton. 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 Búðareigandi. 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 Vekkur. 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 Fast. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Stuttermabolur. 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 Elda. Elda. Muna. Muna. Leikfang. Leikfang. Finna upp. Finna upp. Þrettón. Þrettón. Búðareigandi. Búðareigandi. Vekkur. Vekkur. Fast. Fast. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Leiklist. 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 Leiðtogi. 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 Snofi. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Mikilvægt.
Mikilvægt. Spurning. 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 Heilsa. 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 Hækkaði. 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 Lyf. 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 Forseti. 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 Beint. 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 Leiklist. Leiklist. Leiðtogi. Leiðtogi. Snofi. Snofi. Mikilvægt. Mikilvægt. Spurning. Spurning. Heilsa. Heilsa. Hækkaði. Hækkaði. Lyf. Lyf. Forseti. Forseti. Beint. Beint. Levun. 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 Kaka. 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 Bardagi. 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 Sólskin. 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 Heyra. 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 Röð. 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 Leikari. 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 Próf. Próf.
Próf. Próf. Sólríka. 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 Borð. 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 Lifun. Lifun. Kaka. Kaka. Bardagi. Bardagi. Sólskin. Sólskin. Heyra. Heyra. Röð. Röð. Leikari. Leikari. Próf. Próf. Sólríka. Sólríka. Borð. Borð. Hvítur. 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 Tannlæknir. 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 Þurrt. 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 Rúm. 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 Hratt. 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 Heppni. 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 Einfalt. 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 Miði. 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 Fötu. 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 Hvítur. Hvítur. Tannlæknir. Tannlæknir. Þurrt.
Þurft. Rúm. Rúm. Hratt. Hratt. Dýr. Dýr. Heppni. Heppni. Einfalt. Einfalt. Miði. Miði. Fötu. Fötu. Leika. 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 Sjón. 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 Teiknimynd. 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 Virðast. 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 Án. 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 Hlíða. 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 Staðreynd. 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 Kirkja. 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 Engill. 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 Þörf. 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 Leika. Leika. Sjón. Sjón. Teiknimynd. Teiknimynd. Virðast. Virðast. Án. Án. Hlíða. Hlíða. Staðreynd. Staðreynd. Kirkja. Kirkja. Engill. Engill. Þörf. Þörf.
Markaður. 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 Hrista. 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 Forritari. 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 Bókasafn. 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 Vista. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Þoka. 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 Sterkur. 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 Hérna. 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 Snjallt. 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 Markaður. Markaður. Hrista. Hrista. Forritari. Forritari. Bókasafn. Bókasafn. Vista. Vista. Benda til. Benda til. Þoka. Þoka. Sterkur. Sterkur. Hérna. Hérna. Snjallt. Snjallt. Máltíð. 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 Fullur. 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 Myrkur. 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 Koma. Koma. Koma.
Koma. Stað. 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 Skýrsla. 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 Blokk. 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 Ótrúlegt. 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 Fjarverandi. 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 Sifjaður. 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 Máltíð. Máltíð. Fullur. Fullur. Myrkur. Myrkur. Koma. Koma. Stað. Stað. Skýrsla. Skýrsla. Blokk. Blokk. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Fjarverandi. Fjarverandi. Sifjaður. Sifjaður. Höfuðborg. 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 Listamaður. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Dýrst. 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 Steikja. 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 Saman. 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 Hitastig. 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 Bygging. Bygging.
Bygging. Bygging. Flýja. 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 Klippingu. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Listamaður. Listamaður. Í gegnum. Í gegnum. Dýrst. Dýrst. Steikja. Steikja. Saman. Saman. Hitastig. Hitastig. Bygging. Bygging. Flýja. Flýja. Klippingu. Klippingu. Morgun. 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 Brenna. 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 Reykur. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Tungl. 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 Menga. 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 Eiga. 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 Prósent. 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 Kalkútt. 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 Lexía. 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 Morgun. Morgun. Brenna. Brenna. Reykur.
Reykur. Í burtu. Í burtu. Tungl. Tungl. Menga. Menga. Eiga. Eiga. Prósent. Prósent. Kalkútt. Kalkútt. Lexia. Lexia. Halda. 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 Þú. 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 Góður. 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 Neitt. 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 Erlendum. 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 Ungfrú. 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 Fótur. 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 Borga. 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 Ita. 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 Hoppa. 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 Halda. Halda. Þú. Þú. Góður. Góður. Neitt. Neitt. Erlendum. Erlendum. Ungfrú. Ungfrú. Fótur. Fótur. Borga. Borga. Ita. Ita. Hoppa. Hoppa.
Leikstjóri. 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 Súpa. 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 Fara. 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 Rannsók. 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 Venjulega. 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 Stundum. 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 Brút. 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 Póstur. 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 Munur. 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 Atburður. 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 Leikstjóri. Leikstjóri. Súpa. Súpa. Fara. Fara. Rannsók. Rannsók. Venjulega. Venjulega. Stundum. Stundum. Brút. Brút. Póstur. Póstur. Munur. Munur. Atburður. Atburður. Hlaupari. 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 Sapna. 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 Ódýr. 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 Hlaupandi. Hlaupandi. Hlaupandi.
Hlaupandi. Bróðir. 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 Pólu. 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 Stór. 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 Gröf. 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 Hala. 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 Ennþá. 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 Hlaupari. Hlaupari. Safna. Safna. Ódýr. Ódýr. Hlaupandi. Hlaupandi. Bróðir. Bróðir. Pólu. Pólu. Stór. Stór. Gröf. Gröf. Hala. Hala. Ennþá. Ennþá. Hafa. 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 Ljóð. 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 Hringrás. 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 Æðislegt. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Ruta. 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 Gott. Gott.
Gott. Gott. Ökumaður. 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 Láta. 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 Hafa. Hafa. Ljóð. Ljóð. Hringrás. Hringrás. Tákn. Tákn. Æðislegt. Æðislegt. Í kvöld. Í kvöld. Rúta. Rúta. Gott. Gott. Ökumaður. Ökumaður. Láta. Láta. Internetið. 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 Leið. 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 Fella. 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 Meðan. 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 Þjónusta. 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 Skæri. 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 Bjóða. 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 Viltur. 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 Þóku. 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 Hjálm. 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 Internetið. Internetið. Leið. Leið. Fella.
Fella. Meðan. Meðan. Þjónusta. Þjónusta. Skæri. Skæri. Bjóða. Bjóða. Viltur. Viltur. Þoku. Þoku. Hjálm. Hjálm. Trúa. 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 Vera. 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 Staða. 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 Merki. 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 Leyndarmál. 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 Undarlegt. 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 Skaða. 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 Hiti. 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 Veiði. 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 Skrifstofa. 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 Trúa. Trúa. Vera. Vera. Staða. Staða. Merki. Merki. Leyndarmál. Leyndarmál. Undarlegt. Undarlegt. Skaða. Skaða. Hiti. Hiti. Veiði. Veiði. Skrifstofa. Skrifstofa.
Hjarta. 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 Til. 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 Hægur. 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 Athuga. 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 Upp. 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 Ráðgáta. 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 Kaupsýslumaður. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Duglegir. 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 Hundur. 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 Hjarta. Hjarta. Til. Til. Hægur. Hægur. Athuga. Athuga. Upp. Upp. Ráðgáta. Ráðgáta. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Duglegir. Duglegir. Hundur. Hundur. Korn. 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 Hreinsa. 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 Öryggi. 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 Vinsæll. Vinsæll. Vinsæll.
Vinsæll. Reikistjarna. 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 Uppgötva. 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 Vægt. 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 Jörð. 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 Sammála. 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 Banka. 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 Kort. Kort. Hreinsa. Hreinsa. Öryggi. Öryggi. Vinsæll. Vinsæll. Reikistjarna. Reikistjarna. Uppgötva. Uppgötva. Vægt. Vægt. Jörð. Jörð. Sammála. Sammála. Banka. Banka. Vinnur. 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 Vondur. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Grípa. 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 Vinna. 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 Hunang. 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 Vinstri. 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 Planta. Planta.
Planta. Planta. Halló. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Vinnur. Vinnur. Vondur. Vondur. Slaka á. Slaka á. Grípa. Grípa. Vinna. Vinna. Hunang. Hunang. Vinstri. Vinstri. Planta. Planta. Halló. Halló. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég. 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 Tapa. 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 Vegspjald. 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 Veltu. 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 Skáp. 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 Ríkur. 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 Garður. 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 Framan. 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 Verða. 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 Ferðast. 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 Ég. Ég. Tapa. Tapa. Vegspjald.
Vegspjald. Veltu. Veltu. Skáp. Skáp. Ríkur. Ríkur. Garður. Garður. Framan. Framan. Verða. Verða. Ferðast. Ferðast. Rafræn. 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 Hlið. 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 Kjóll. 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 Hvernig. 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 Hugrakkur. Vegabréf. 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 Skoðunarferðir. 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 Gult. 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 Kalt. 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 Skordýr. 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 Rafræn. Rafræn. Hlið. Hlið. Kjóll. Kjóll. Hvernig. Hvernig. Hugrakkur. Hugrakkur. Vegabréf. Vegabréf. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Gult. Gult. Kalt. Kalt. Skordýr. Skordýr.
Erfitt. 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 Sápu. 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 Velkomin. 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 Miðja. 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 Fátækur. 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 Ástæða. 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 Eigandi. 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 Sjónauki. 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 Mjúkt. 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 Smellur. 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 Erfitt. Erfitt. Sápu. Sápu. Velkomin. Velkomin. Miðja. Miðja. Fátækur. Fátækur. Ástæða. Ástæða. Eigandi. Eigandi. Sjónauki. Sjónauki. Mjúkt. Mjúkt. Smellur. Smellur. Skilaboð. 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 Vísindi. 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 Fyndið. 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 Skoðun. Skoðun. Skoðun.
Skoðun. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Hermaður. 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 Vegur. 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 Heil. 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 Kvísla. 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 Aftur. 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 Skilaboð. Skilaboð. Vísindi. Vísindi. Fyndið. Fyndið. Skoðun. Skoðun. Nú þegar. Nú þegar. Hermaður. Hermaður. Vegur. Vegur. Heil. Heil. Kvísla. Kvísla. Aftur. Aftur. Úti. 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 Ásamt. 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 Sem. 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 Sár. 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 Kona. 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 Skíði. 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 Fættur. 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 Hætt. Hætt.
Hætt. Hætt. Verkfræðingur. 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 Staður. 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 Úti. Úti. Ásamt. Ásamt. Sem. Sem. Sár. Sár. Kona. Kona. Skíði. Skíði. Fættur. Fættur. Hætt. Hætt. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Staður. Staður. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Hálsi. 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 Töflu. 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 Rafmagns. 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 Leita. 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 Ferð. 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 Bardagamaður. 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 Tígristýr. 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 Era. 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 Fyrir. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Hálsi. Hálsi. Töflu.
Töflu. Rafmaks. Rafmaks. Leita. Leita. Ferð. Ferð. Bardagamaður. Bardagamaður. Tígristýr. Tígristýr. Era. Era. Fyrir. Fyrir. Virkni. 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 Drottning. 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 Mistakast. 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 Umönnun. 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 Verslun. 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 Afsökun. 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 Engin. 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 Byggja. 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 Lána. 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 Hæ. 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 Virkni. Virkni. Drottning. Drottning. Mistakast. Mistakast. Umönnun. Umönnun. Verslun. Verslun. Afsökun. Afsökun. Engin. Engin. Byggja. Byggja. Lána. Lána. Hæ. Hæ.
Veikur. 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 Í. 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 Við. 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 Asju. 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 Sap. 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 Happen. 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 Frægur. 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 Niður. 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 Málið. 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 Klárt. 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 Veikur. Veikur. Í. Í. Við. Við. Asju. Asju. Sap. Sap. Happen. Happen. Frægur. Frægur. Niður. Niður. Málið. Málið. Klárt. Klárt. Veður. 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 Benda. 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 Nótt. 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 Nýtt. Nýtt. Nýtt.
Nicht. Bolti. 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 Einmana. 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 Smáralind. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Blæs. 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 Fortíð. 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 Veður. Veður. Benda. Benda. Nótt. Nótt. Nýtt. Nýtt. Bolti. Bolti. Einmana. Einmana. Smáralind. Smáralind. Hér að framan. Hér að framan. Blæs. Blæs. Fortíð. Fortíð. Heiðarlegur. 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 Vel. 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 Þjótt. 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 Örugt. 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 Skál. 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 Ráðlergja. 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 Passa. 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 Bekknum. Bekknum.
Bekknum. Bekknum. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Virðingu. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Vel. Vel. Þjótt. Þjótt. Örugt. Örugt. Skál. Skál. Ráðleggja. Ráðleggja. Passa. Passa. Bekknum. Bekknum. Fara framhjá. Fara framhjá. Virðingu. Virðingu. Flugvél. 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 Sjálfboðaliði. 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 Selja. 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 Líka. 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 Hált. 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 Heilbrigt. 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 Banani. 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 Senda. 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 Rigningarlegt. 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 Áfall. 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 Flugvél. Flugvél. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Selja.
Selja. Líka. Líka. Hált. Hált. Heilbrigt. Heilbrigt. Banani. Banani. Senda. Senda. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Áfall. Áfall. Stærð. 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 Sérstakt. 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 Annar. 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 Minnisblaði. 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 Efni. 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 Framundan. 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 Umferð. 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 Allir. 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 Framtíð. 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 Gleyma. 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 Stærð. Stærð. Sérstakt. Sérstakt. Annar. Annar. Minnisblaði. Minnisblaði. Efni. Efni. Framundan. Framundan. Umferð. Umferð. Allir. Allir. Framtíð. Framtíð. Gleyma. Gleyma.